carry so se muli ia la volo umasai o ea Yesu iletsa amilinga ole wili mawalunga ulo walofa ea ilava ia suma alule sami watso alea Manilo kuna mai watilo pia leliti sai wa etawia ole masai yolanga saso ona penumia ola Yesu ya na Utava itasi faya mia umaisipia Delio Yesu keriso use muli ia lava lo umasa Talo tamalo lo mai lo langi ala lo nganga pa ye de tayao Tapena il programa la fanau bala au Mato tele mafaya lava sebea. Levi ingai fo yatu yate oi. Ora o Yesu. Amen ima amen. Matalo watu nai chayao. Ile malei pumai ma ala fangunga. O tangata. Fana wale atu nai chayao. Malor soifua. Mamalu watu ile titi ya. Tafu jo uche ilo episi. Au wala jono nai atu nu. Ya poloka rai titi le. The freeway, the motorways, leli. Anga lele ila ufalong le chayao, patalo watu penga tufailangi. Le mai mova fonga talo watu America ya teleni fanu vi leli ngata ile World Flow Ministry. Hallelujah, yona baenga SS ya talofa lava. Vi leli. Fa ponga ne tato pokalame, hallelujah. Ai mainu awina atu ilunga tato au onanga le World Flows. Hallelujah, fa talo fatu ile tafa malai tu ele ngata ile usunga sai. Hallelujah. Ya malor soifua ila umawa ya ngalele tu ai pokalame ole le yaso. Bi leli. Ole tato tus fai tau vi ile tu mo maile tus masani. Fa fai ngo fie foi mo ole le tayao. Hallelujah. Praise God, mata yam tau kwefa. A olona foi upuefa. Ona tale tua ile oia watusia. Elena o mea aie ola ai tangata. A o afionga uma e tulei mai le fonga o le atua. Elena o mea aie ola ai tangata. A o afionga e tulei mai ile fonga o le atua. Hallelujah. Mai tavita la mai wa uteu loto la o afionga. Ina ne iyo wanga sala ya te oe talaf teleni famunu yatu haleluya ya ile anga leo le atu ne chayao te lo foi malulu ne temole fa solo atu ya te utole el malulu ai malo fa totoa malo foi mafuta mai vi ile praise God, hallelujah. Elena o mea aie ola ai tangata awa fionga uma e tulei mai fonga o leli. Ia le tua. Mai tawita e whawhea o na whamaina tau le o na ala. Ile salamo salaus fuluiva whaupo iwa. Praise God. Whaupo fulma, whaupo sumtasi na whape mai. Whape whea o na wha maina tau le o na ala.
haleluya, ina ua tausi polo inga le atua, ana iai, le fai mai ai, haleluya, ua teu ilo uloto la ua fionga, ina ta ole ai matau mafa ia fionga le atua i taimi uma, ala le isau kuspa ia ke le kaualu fue ki kala i main kuspa ia, haleluya, o e ole tuspa ia, o a ole tuspa ia, o tata ole tusi lefa mai ei Paulo, mua ko luar ko nito mta upe tolu lefa mai Paulo, haleluya, o tau ole tusi ele tusi ai se vai tusi, aya tusi papa a ano le loto le zangata, haleluya, praise God, tato te oma o tato ole tusi o tusia, haleluya, tusia mai fea, ile a fionga le atua lefa mai tabita, ua o teu ilo uloto la ua fionga, ne iyo wanga sala ya te oe manga yel me kuar kuspa ya tabita a, mana yel me te ua yele tabita lan tuspa ia, haleluya, talof tavai, o amaile ainga, vi ia leli alofa atu i kirkala, ia vi ia le tua a Senati Caroline, talofa i Hamilton, ia alofa atu le tua ia te oe la fine, whamanuia fo ile atua, ia le lima na ia le pole atua nei tai au, au tātou e tele a ina nau i mea ai, o mea ai fo e te anu e se ai malesi e ka le sia, tu wha mea ai ai anu e se ai, haleluia, ale ua batu mo oe whamtomo oe, ua teu ilo, haleluia, ilo uloto la ua fionga, ne ia uanga sala ia te oe, fa mai Yesu, haleluia, praise God, ua tusia, elena o mea ai e ola ai tangata a o a fionga uma le atua e ser mana i olo tau le upua le atua tau o e tau so se tasi tau e fuafua i le fionga le atua, haleluya, le whapea mai e tu se se atu la i e malamalama whape fea wa e ola i le upua le atua, wa e ola ina le fionga le atua, lea ole tusi lea na mai nei ole tusi sau o satani o ta pena le ali ila na ana pongi malana halana falaina ya so e fast food wailo ale le anga le anga mutua vai Yesu, haleluya, fa pe ai pe ole vai ole tangata fa makwanga le burkingo le anga o Yesu e tapua ile anga o ia ole anga e ui na ole tino, ole tangata e whaalangolango i lona tama, e whaalangolango i le atua ole mana onga fuina, a o yeisi tasi o yeisi anapongi nei asfareile malo, o e fos tangata o tamoe, haleluya, i e whatalo fatfo i le anapongi, haleluya, i totonu o porirua, haleluya, o whamoe ole nei aso e wamae ai, ia malo le tau futuri, malo fo il whamalosi, malo fo il tau, mai elena me ai e ola i tangata au a fionga uma e tulei mai le langi me ai sili ia whale nganga vi ia le atua, praise God, haleluya, glory ioi wailo satani o fia tau mawhale ali whalonga le tau le sa we tau wai tau mai satani il tino o lana tau le na tau mua ia eva mahatamu na ui mai foi ole mea ai na sawe attack ai tangata wana te ilo ole ola tanga le ole tangata ile tino ole mea ai falongo afai ole alo ole atua fetala ya oi i maana ia liu areto ioi vai taimi e anga i mai ele anga le anga, haleluya, e tau fai e fao soso ia te oi, but fight according to God's word, tau e tusa o a fionga le atua, e leso ona tau, tate si ia le a fionga le atua, ua tusia o upu ia Yesu, e le tau Yesu ilo na malosi, aya, na ia tau ia satani, o a fionga uma le atua o mea aisili ia whale nganga ea ta pena la wana pongi nei aso le ngata foilea o ai lato uma o tau fituli nei aso a was fasili nga malosi whale nganga ia whamanuia lau tau ivinga whamanuia fo ila lau tamu enga
ia pa ia tu le atua pa ia ne le atua fa malosi ia te oe. Haleluia. Ina ia iai fa manu ia ngā le atua mo oe. Vi ia le ali. Fa mai Yesu satani. Ua tu sia. Mai fea. A o a fionga uma le atua. O mea aisili ia fa le anganga. Fa pea a satani. O la esa wetu sa atama eva. O langa os fa inga fo ile amatanga o le kalis. Ile amatanga o tala inga Yesu. O longa saulea e. Attack Yesu. Hallelujah. I shall fail. Ale yo o Yesu ilungon sa tauro. O makuaba ai satani makuaba le mafaya sebea. Fa pena fo yo e fa pena tau anga ile upo le tua fight according to God's word. Hallelujah. Mention the name of Jesus Christ and you will win. Upo le tua Yesu. Satani uatu sia eselema ngai o lo fore upunga ya satani. Latu ile vale aiso ia fa vai lo onosai satani uatu sia tu sia Yakobo. Hallelujah. Ole tofo ina al fatu atua. Hallelujah. Tupu aile onosai. Ioi oli leli malatu fa pe fa mate ilo oli satani uatu sia enemia alanga ile au na le atua o Nehemia o lo malosi oli le ali o lo malosi le. Hallelujah, praise God. Alatu e fainga talo waso satani le aisi aso e tusa o le ne yaso. This is the day that the Lord has made. For Marcelamo Baso nei na faya Yehova oli mafiafiai tau fasanga le upole atua ele leile atua awane yo tato popole awane yo tato fail ngofie aya tau ola mea ai le fale nganga elena o mea ai ola itangata a o afionga uma etu lei mai lo tama oile langi o afionga le atua Fama Jesus ola o mea ai le au soo tau te o sue mai mea ai tau o mea ale o whea tia te utau fatal tantu ale vanko wo ale o whea tia te utau ola o mea ai o le whaia le o le fina ngalo o long tama manga ia sfa malosi mo oil ni tai au ina ia e malosi ai ia o malosi ai o le afionga ale ale atua o te malosi ai o le afionga le atua e te malosi ai vi ia le ali fatai fo nei hallelujah for TV vi ia le ali praise God ia mal nei fo ia o nanga global kingdom hallelujah e ala na watu nei poka malosi fe le afionga le atua hallelujah tinga le vai nga ngwenga matiu te mafaiva hallelujah ile te aya e malosi e tu ilunga Savali e fia ile ali. Hallelujah. Le ase me o fai el teime o talabo. Hallelujah. Fala o tala na fai salam. E fa pefea o na fa mai na el taulele o na ala. O na ua tausi ai e tu sa mafionga ale atua. O le kaimi or kaulele or kangaka. O le kaimi malosi lea. Ioi, ale mana e won if so ia te oil tau lea hallelujah ina ia fa malosia lo wolanga hallelujah tau si ia fionga le atua ngai ba ai le ia le ke vai mai malosia praise God le te vai mai malosia ai por kala me uma tau na tu ina hallelujah ai sia tu sama fionga le atua Solomona upuya tabita ia e fatamatane. Ia e fatamatane. Be a man of God. Ta urola le fatamatane ole atali male afufine ole atua never fail. Hallelujah. E samali etamoe elele pe ole aeto. Hallelujah. Savali ele vai e tambo fa pena
Praise God. Ileti ngaina. Sisi ai apa au fafowina. Mea uma e vi ia le atua aisea. E fafowina ai. Ole upua le atua. Le upua le atua mo oel nei tai au e lena o mea ai e ola i tangata. Peno fatu ati oe. Kele ainga e pisa o mea ai. Tele fapotonga e pisa o mea ai. Wa ya langa le si ai mai o le si ai kuala le si ai ngofoi le si ai wa pisa ai. Hallelujah. Hallelujah. Te famana tua ya te ele sinu. Lima faife au alanga. Hallelujah. To fitu faife au. Alanga umale pua. Alwatu male tuala, alwatu male o alulole le ngofoi ia le wa fa le tau fa so ele nu po ame faife au. To tele faife au. To alwatu le fa so anga o le no foi al pua. Wa itai lor le aho. Le faife au faila na ekalesia vai. Ele os faife au ai muri pua ar faife au lea. Ele os faife au ai ngofoi pua. Elena o mea ai e ola i tangata. Ia le ua misai i kufaanga o pua. Ale me sili ola ai fas pua. Hallelujah. Io e tele nua tai valu tai se fulu fai falsa. Ova atu martai lima. Wa ova kufaanga ka war pua. Ole ala me la fua ele nu. E matai ole nu. Hallelujah. Pea wat fo ya o se eleni e fa pe o fai ai eleni o fai ai pua. Io vi ia le tua elena me ai o la tangata. Fai sa fanga le kalesia na fai au mea. Ai o pe tu fatu ni mea. Hallelujah ni mea o tutoe. Vai ya tu ele tala fe ngai mea na esa uma oe. Le ai o mea na esa we ave ile tua. O mea na esa we fai taulanga ile tua. Hallelujah, ola le upole atua. Ia ola le upole atua i tonu o loto. Aunua oe male fionga le atua. Ute lo le amasiasi oe mae. Vai. Pi ia le atua. Pipi le mawartato pokala me le jayao. Hallelujah, elena o mea ai satani. Vai ngamakua pele i o satani. Yo markai minga ila ma. Au tato mense i le upulea. Pi ia le atua o le tangata e. Pe ana fai atu e pisa. Yo o i me fai le kalesia. E fa mata ite, e fa mata. Ha, e va ai fa ni lo lilo le. Au mai ora apa e lengi. Alwaku kufanga povi kwa la e ai povi o fianga va kwa fast povi. Ala ele ai povi ale skangaka. Elena o mea ai e ola i tangata. A o afionga uma vai le afionga le tua te o tavita. Falo mai vai pules fulu. Wa o sa ilia te oe malo loto atoa. Awane i o se ya polo inga. Wa o sa ili ya te oe malo loto atoa. Awane i o se ya polo inga. Vai le mana yo tato sa ili le me fina galo ye ile tua. Fai mai lo le fai pasul tasu o teu ilo loto lau fionga. Vai le mete wa tuspa i arta malo ale. Ua o teu ilo loto lau fionga. Ne iyo wanga sala i ate oe ai mainu ile fionga le atua. Tato poka me awina atu ile asu tofi o ale asu froile asu tofi ma le afiafi ananei. Itale iva ile po ananei. A wina tu tato por kalame. Hallelujah. Ai mainu. E mamao le ala. Vi ele tu awane misia tae. Hallelujah. Ole aina olo wanganga. Ole mafuta na olo wanganga ile upu ale tua. Petasi le tani ole fisili le aduatu. Aya. Ete maona. Langa ile tala anga ole nata ngata. Ile tala anga ole na maunga. O ame na tutupu le o ngasami. Ayale maitafe. Ayale tamaloa. Ayale fafine. Ayale malosi mayole talabotane. Talabou fafine ba talabouta maititi. Talabou tintiti. Ke malosi. Langa le fionga le atua. Teu le loto la wo fionga.
ne ia uanga sala ia te oe. Elena o mea ai e ola ai tangata. Anga leile atua ia te oe ni tai au. Ma nava atu le atua ia na whaamarianga. Pa ia atu le atua i se paifou. Ia whaamanuia le atua ia te oe. Hallelujah. Ia ile anga leo le atua. Hallelujah. Fiafina nea anga ia tuai. Tau le ono tato upolo kalame. Praise God. Hallelujah. Ole taulanga afi. Ta fai lotu maoe. Ta fai taulanga afi maoe. Fia lo loto ileli. Ina ia whaamanuia le atua ia te oe. Hallelujah. Praise God. Imea umalaba vi ia le atua ile nei tai au. Hallelujah. Praise God. Glory. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Vi ia le atua. Elena o mea aie ola ai tangata. Awa fionga uma e tulei mai long tama. Praise God. O fionga sili ia male matautia. Vi ia leli. Hallelujah. Praise God. Ia toi vatalo vata i tato wainga i en fai wela tato pokalame. Hallelujah. Tai en neva mulama. Talofa sope o petata walanga. Talofa ya sope talofa. Siero. Ia vi ia leli yang leli ya tule atua. Praise God. Lisa tau pau. Vi ia leli il nei taiau. Ia tawai tau launiu kolopa Elise. Vi ia leli teleni fanu. Hallelujah. Whaamanuia tule atua. Praise God. Elena o mea aie ola i tangata. Tama. Whaamanuia lau whanau ilunga o penga ta whailang. Manavatu oi au whaamanuianga. Pai atu oi se paifou. Whaamanuia ia te ila tau wile nei tai au. Anga lei ina i o matou iloa. Ia i te me fia ai fia inu an tangata. A i o matou vava yatu ia te oe leli i. Amu ia e fia ai ma fia inu i le ami o tonu. O le ami o tonu a Yesu Keriso. A wae ma o ona ila tau. Whaamanuia nei Fale TV. Whaamanuia leu so au auna. Hallelujah. Praise God. O pule mabaaya nei pokalame. I uatu mea uma ilowi inga. Amen. God be the glory. Never and ever. Amen. There was a bar, it's a sea fire, my Sifia. Delio Yesu Keriso, it's a muli. We are love Masai. O eya Yesu iletsa amilinga ole wili awalunga ulo walofa eya ilava iya suma alule sami so alea Manino kuna bai Watilo fia leliti tai Wa emawia Ole masani Yolanga saso ona fenumia Ola Yesu lea Na efina umayai There was a bar, it's a sea fire, me might Sifia. Delio Yesu Keriso, Ose muli O ia lava lo Masai. Ola Yesu lea, na efina umayai. There was a bar, it's a sea fire, me
umaitsififia yaliyo Yesu keriso osemulimuli iya oiya lava olo